DSE 2020年 MC 第20條，佢就俾咗一幅圖話個 object O 經過呢個透鏡 L， 亦即係 convex lens 啦 L， 佢形成咗一個image on a screen S， 咁佢係一個 enlarged sharp image 嘅。咁佢就問邊一個以下嘅變動可以俾到一個 diminish 即係縮水嘅，同埋 sharp image。咁要注意嘅係咧，佢其實係兩個唔同嘅要求嘅。咁呢個係一個伏位，我哋經常會重視咗第一個 diminish， 而忽略咗第二個 sharp image 嘅要求。咁我哋先睇第一個選項咯。Keep the position of O and L unchanged and move S suitably closer to L。我哋先畫幅圖先。咁一個 convex lens， 佢係一個 focal length F 係 principal focus 喺度啦，跟住穿絲直去，跟住佢就折射去到嚟呢度。Sorry for bad drawing 咯。咁佢會產生一個更加大 inverted 嘅一個 image。咁佢先睇第一個選項 ，keeping the position O and L unchanged， 咁 move S suitably closer to L。咁個 screen 向 L 行咧，咁其實咧，因為呢個點其實係一個焦點嚟噶嘛。咁當佢向前行嘅時候咧，嗰個 image 咧就對唔到焦嘅。咁其實喺上堂嗰時做過實驗嘅同學仔就會知道啦。所以第一個選項咧其實係錯誤嘅，因為佢 produce 唔到一個 sharp image。個 image 喺行前咗之後咧，佢對唔上焦，所以就會一個 blur image 嘅情況。咁第二個 option 咯 ，keeping the position of L and S unchanged， 亦即係呢兩個 lens 同埋個 screen 唔變啦。咁 move F suitably farther away from L， 咁將個 move 個 O 遠啲。咁其實咧咁樣做咧，其實都會導致到一個 blur image 嘅，因為當 O 嘅地方O 嘅位置被改變啦，佢成個光速嘅 pathway 都會受到改變，咁導致咗嗰個 image produce 咧係唔會 sharp 嘅，所以第二個選項咧係錯誤嘅。咁其實睇正個答案咧，其實就係 B for boy 啦。不過我哋睇翻最後個 option 先 ，keeping the position of O and S unchanged, move L suitably closer to S。咁其實喺呢種情況下咧，將個 L 去 move closer to S 咧，其實係可行嘅，因為咧佢成個情況下咧保持咗呢個嘅sum of image distance and object distance。喺個 constant 狀態下嘅。咁喺呢種情況下咧，我哋有一幅圖 U 同埋 V 嘅關係圖啦。咁佢其實咧會形成一個 parabola 差唔多咁樣嘅圓錐線。咁當某定嘅 U 同埋 V 嘅 combination 咧，我哋其實係可以得到一個正確嘅組合嘅。所以第三個情況下咧，佢唔會改變image 嘅佢唔會令到個 image blur 啦，佢仍然 produce 到一個 sharp image， 同埋咧將個 O 向到呢個 object 向咗呢個 screen 嘅移動咧，我哋其實可以得到一幅新嘅圖。Focal distance 保持不變啦。咁係形成咗一個 diminish 縮水嘅 image 嘅，同翻呢個比較，所以答案係 boy 啦，得第三個 option 係正確 ，B for boy。